Ағбандағы ӱгредіг устанызының кӱстенізінең чыл сай пу туста олғаннарның «Чылтызахтар» фестивалі иртче. Аны иң пастап республика кінінде хакас тілін ӱгренер пӧгіннең «Кристаллик» олған садында чуртасха киргеннер. Мында даа кӧп тоғыс республиканың ӱгредіг министерствозы апарған. Че прайзына кӧзідім пиріп, олғаннарын марығға «Кристалликтегі» воспитательлер тимнеен полғаннар. Изен ползын тағларыма, изен ползын суғларыма, изен ползын прайзына. Хакас минің кӧгенек, сині аны мин кистем. Воспитательлер постары сарнааннар. Вот Кисельдосова Евгения Сергеевна позы пу нимені устап парча, Тугарина Татьяна Николаевна прай городтың устап парчатхан, я. И пасха даа воспитательлер постары сарнап, олғаннарнаң тиң полып, піс ходох анда полғабыс. Амды кӧріңер, хайдағ улуғ мероприятие пол парған. Уғаа ӧріністіг. Иди фестивальға пӱӱл 26 олған сады паза 200-че араласчы кил парған. Аның программазын алғыдыбызарға киліскен. Аннаңар марығ араласчыларына хакас сарыннарын, теелбектерін толдырарға, пос тілінең кибелістерін хығырарға, «Мин паза минің сӧбірем» музыка презентациязында устарын кӧзідерге киліскен. Полған номинацияда ӱс орын пирілче. Уровень, я, ӧсче, каждый год ол ӧсче, пу араласчалар прай кічіг палалар, 5-6 частығ, подготовительный группа араласча. «Чылтызахтар» фестивальда палалар аразында хакас тілін тилідеріне, оларны музыканаң чайаачы чолға тартарына кӧп хайығ салчатханы іле кӧрінче. Уламох ӧрініс ағылча, хаҷан аға-ууҷаларнаң пабаҷалар пу кирекке тартылчатсалар. Мин аны кӧргем, и тігі чылда мин пілчем пу конкурстаңар. Ну, хайди-да ниме, хайбаан сағынғам. И вот килген ниме, Парханның саринаң ниме килген, ну, араласхабыс. Алындағы чылларда фестивальға «Сорнағастар» театр программазы кирілҷең. Че нам номинациялар хозыларынаң 2016 чылдаңар аны алынҷа сығарыбысханнар. Аннаңар олғаннарның «Чылтызахтар» фестивалі илееде алғып парды.